Ak dirk Madam, el uaisei e ng ungil kebesengei el mo er a rebek el chad el orrenges er tia el rasio er chelechang, omes er ngii el live er a TV. El chelecha el sils e ng mla er ngii a special election er a Melekeok State, sel mo fill in er a mle vacant el kingellel a chelecha el taem e ng mla mo delegate el Silverius Tellei. Me kede mo er a total registered voters er a beluu er a Melekeok a ngar er ngii a 779, 779, e sel debo er sel legislature at large, e sei kid a mle vacant a kingall er ngii, e debo er a central box, e a total votes cast er a central box, el box el mla er Oreor, a mla er ngii a 46, 46. Ngike el number 1 er a ballot el Colin Joseph a ngilai a 35, 35. Number 2 el Lebilau Sebalt a ngilai a 9. Mla er ngii a one el write-in el mo er a Noe Yalap, me a one el write-in el mo er a Terebkul Tellei. E dimlak a blank, el diak a void, el diak a reject. A de kuk mo er sel proper box er a beluu er a Melekeok, me tirke el rokui el mlo sengkio, total votes cast er a proper box, el box el mla er a beluu, a 151, 151. Ngike el number 1 er a ballot el Colin Joseph a ngilai a 109, 109. El number 2 el Lebilau Sebalt a ngilai a 40, 40. Mla er ngii a one el write-in el mo er a Demei Elechuus, me a chimong el mo er a Tkakl Mekreos, diak a blank, el diak a void, el diak a reject. Kede mo er a ikel cherrengelel el rokui, me a ikel total, total votes cast el uldekial a central me a proper box, a mla er ngii a 196, 196. Ngike el number 1 er a ballot el Colin Joseph a ngilai a 144, uldekial a sengkio el ngilai a 144, 144. Ngike el number 2 er a ballot el Lebilau Sebalt a ngilai a uldekial a 49 el sengkio, 49. Mla er ngii a total er a four el write-in, diak a blank, el diak a void, el diak a reject. Me a le mesaul a rechad er a beluu er a Melekeok, me a rokui el ulengeseu er tia el sengkio er chelecha el sils, e happy Youth Day, e have a good long weekend. Sulang.